Laso akam keklem along ke komane rat asai klem abangphu si nangkerapdun lapu ajat ta ave. Ladak Ronghang arong, Dakiram Ronghang arong lo la non neli arjaplun ke. Laso arong arat atum kachingri sun pen ajoksi pini lason asai klempon longlo. Laso along la Ronghang arong along inut rat asai klem abangphu pen ason alangli rong angbong along chepadukpik, inut Mongo Ronghang, lapen Joysing Ronghang, lapen bang gari chovek chot sitame inut Ronjit Tokbi pu alangli ta do ta, alangli tame mena ahem apoisa pen gari jangthu chethai si alang mena gari pen chiso singrever Arlong Sangti vanlo, lapen neli tame neli gari aban abon ihum do, lasi gari driver tame chipingkhat si to dap adap apor neli mena gari pen ta ihum ne lapuson chithok un longlo. Athe nelitum lake rat nang sorkar nangklempiji pu chonghongpiklo. Kedamtang aphong aphong a-election lo kejok ahut lote latum vangpo leader atum vote nangke kerek kevang ahut tame aphongtin ta nelitum tovar si chohang unlo. Seta sanction lo, pipo, longpo, nanglepo pu pubom. Seta ahok tong nangkeleji ne, nangkelele ne, mate block pen VDC chairman ahem laso dak tong jutkok titilo ne, mate council pen MAC Richard Tokbi ahem dak an tong jutkok titilo ne. Labang nelitum chinidundedetlo. Ta nelitum ke kebi kethi jirlo phirlo. Laso tovar ke okor nelitum Dakiram Ronghang Ram Lekthe arong arat si helat chot lapu kali. Lake Nongtu Dolamara area chot kali, madu abangphu le laso tovar abang ta chelat longlo. Lapen laso ladak pen non ephrang ke, nelitum arong pen apar chot dothulang, hala along thom phli a-culvert tame neli mena chepaduk krup pensi nelitum mena pensi ketonpon. Lapen laso tovar ke nelitum Nongtu area chot kali, dak pen ho Tarapung Borpung damthor le damji ta laso tovar lo. Gari pen damji ba motorcycle pen le damji ta laso tovar isi vetlo. Lapen tangte social media along le keklangpon lapuson do je, Dolamara angkang along ke atheke Doctor Momin Deputy Speaker alam le kaningje pon do. Dolamara angkang along abang ke kenak an develop piklo lapen non ke kipi akhai si avelo pusi social media along keklang. Dolamara angkang ke tovar pen chenglok kaprek kaprek sitame non ke kipi ason si avelo pusi alangli kaningje pon. Labangso aphuthak nangtum mate lake klemtang a-scheme nangtum tovar pen chenglok kaprek nangtum thekpon longlo ma? Lapuson neli ahutsi BJP sorkar vang mirak rak MLA pen longni ne akam keklempon lapu abang arjudun long, karjudun long alam. Ilong abang ke hala Maji Bosti pu anat atovar lo, ilong abang ke laso tovar lo pusi pu ho. Seta ha ningkan pharo aphrang itip thokpri pu ke doverve mati. Si okor MLA si nangbonai chot ni pu kali. Block kopi aphansi block kebilo. Kopi aphansi constituency along leader kepeklo, MAC Richard Tokbi aphan kopi athesi MAC pahailo. Alangliphan MAC kepahai ke dui tola hem chikimnon, tini tola hem chikimnon pu aphan kali mati. Ningkan pho alangli haitanglo, te ningkan pho ke keduk kesung pen chenglok, tovar kedam kevang, atovar kadokave kelang nangji alangli arpulo mati. Seta alangli abang ke alangli monit atum vangji vote kejok ahut. Mentu ma election laso apor kevang. Damtang ni throksi nerkep aphrang, election aphrang aphrang abang ke alangliphan vote kerek kevang atum kedo. Seta alangtum ta laso tovar lo theklong. Seta laso tovar theklong ta theklong chonvet, latum MAC ahem ke pale ne, pale ne, labang nelitum ta chinine-detlo. Seta nelitum me kavedet arat lo, emena pen ta bor-i nangkok. MAC aphan sorsa damre ta, sorsa ke sorsa longbinji seta bang nangklemkledet ke jo. Alangliphan jong neli pini nanglitum pherangke hoi pen ruling sorkar atum aphan isi choningri kangtung. Choningri kangtung lalo alanglitum aphan kachoningri mate alanglitum aphan kethandun kepudun kangtung. Ruling sorkar atumsi election ahut arong arong kedam pen sa biscuit kepon poisa keron abang ke alanglitum chokche po. Ruling sorkar atum arong tin along me lang tovar thik pi-et te, vote kehang dam tiang ne alangliphansi vote atumsi chethon damkok. Alanglitum keklemkle apotsi election ahut sa biscuit akeme keme ponpo, gamusa arvak dampo, tangka pipo, lason klem nangkoklo. Halahai tangka abang alanglitum aphrang pen tovar bonai pite rong asor ke komat ma MAC ketur kemesen abang hala aphansi vote pipo, nangli neli jong hele thandam bachorai ta kroikrelo halatum aphansi pipo. Ta non ke alanglitum kachipahai ke tangka pi pen pide chipahai thekthedetlo lasi. La MLA kaningje ke ante labangso alam ke mane Dolamara asor ke kehang ta thai avelo, tovar pen anta pilaplo, ado ere pilaplo puke nangtum ke labangso ahormu theklongveklo ma theklonglelang? Neli ke theklongvek abang ke tovar abang ke ho, Pokipot kebonai isi do, hala Borjuri pen Japijuri angden kilometer 2. Laso abang stone kele isi theklong. La atovar tang-etlo la mate. Lapen Malasi Nihanghat pu along RCC bridge mate nangkim do seta halaso RCC bridge kekim ahut ta neli ning phophe arum ingkok vangvung athak pensi kangthin. Laso dolong abang non puta neli ning do, nelitum protest veklang halaso ahut.